Un depredador que se desvanece ante tus ojos en la sabana africana, invisible, letal, casi mítico. Domina desiertos y sabanas, trepa árboles y cruza ríos con maestría felina. Su pelaje moteado lo vuelve un fantasma. Presas no lo ven venir. Enemigos lo pierden en segundos. Garras retráctiles, afiladas como navajas, cazan presas grandes y escalan riscos imposibles. Pequeño pero feroz, velocidad explosiva para emboscar. Solo un 20% de expertos lo ha avistado en libertad. El gato montés africano, rey oculto luchando por su legado. Lo verás antes de que desaparezca